Musa nenyambo, Musa nesenga, Musa nayo kwitegesera shinzi kaze kaze. Kano kanya kugira ngo ubwa mbere mbanze nakire abashitsi baje gutera iteka bino birori vy'aho turamutse dutanga amasertifika ku rwaruka rwashoboye gukurikirana ivyigwa ngaha mu ivyerekeye gufungura neza, ivyerekeye kwiteza imbere, entrepreneuriat, n'ivyerekeye ubuhinga bwa none, ivyerekeye informatique. Rero nagire mumfashe tubakomere amashi yo kubakira, mbona yuko bigoye. Nagire nshimire kandi n'abashoboye kwitaba bino birori, muze kuroranirwa. Murazi yuko ari igikorwa gikomeye IPROSALIDE yishinze yuko yofasha mu guteza imbere igihugu biciye muri wa mugambi wise PND, umugambi w'iterambere ry'igihugu, aho bagiye babona ibisata bimwe bimwe bikenewe yuko vyoterwa intege. Aha twovuga ivyerekeye kwiteza imbere biciye mu kwironderera akazi, tutarindiriye akazi kazova muri leta. Murazi ko leta ntihazona vyinshi. Turindiriye ko ziduha akazi twese, bizava bigorana, dusanga akazi ntikoboneka kuri bose. Tuba twabije tuti namwe mwige ubuhinga, muze muronderera akazi biciye amaboko y'iwanyu. Hariho n'ikibazo cerekeye gufungura nabi. Murazi yuko hakora mu nda y'amagati ifashe neza, bigoye kugira ngo ushobore kuja ku kivi. Ico gituma twiyumviye tuti rero twigishe no gwaruka rube abo nokwita bazohindura ibintu mu gihugu mu vyerekeye vyo gufungura neza, na cane cane ino ntara yacu, intara nziza, capitale politique, umugwa mukuru wa politique, ushobore kuba intara y'akarorero aho dushobora gutuza ikiza co gufungura nabi. Murazi ko Burundi buri mu bihugu bisanzwe bifise ikibazo co gufungura nabi. Iyo abana badafunguye neza, cane cane muri ya misi 2000 umwana akitwagwa inda, nuva akitwara inda gushika akuze imyaka 2, aragira ivyononekara mu buzima bwiwe, ko azosanga amaze gukura akura afise amagara atifashe neza. Hanyuma navyerekeye ubuhinga bwa none, murazi yuko igihugu caramaze kwinjira mu buhinga bwa none. Nico gituma tubasaba yuko ivyo twabigije ngaha mwobigira ivyanyu. Ntimuvuge ngo turose amasesika tugiye kubika mu nzu, ngo turindiriye ko tuzoja gupostira mu ma ONG canke muri leta ngo ko dufise impapuro. Ahubwo mubanze muhinduke, muhindure aho mubaye. Ari byo vyerekeye ihinduka ryo gufungura neza bihera iwanyu, ari vyerekeye vyo kugira imigambi y'iterambere ya entrepreneur bihera iwanyu. Mugira n'Imana, leta yarabahaye ni banki rwaruka izo zirabaha inyungu. Abize vyiza, ndibaza yuko muyikurikije bizobafasha kugira ngo mwiteze imbere. Naho rero nagire subire kubashimira, no saba nuko no saba muganga arongoye intara y'ubuvuzi mu ntara ya Gitega afata akanya nawe ashikize ku mutima, hama tuce tubandana n'ibikorwa bindi bizakurikira vyo gutanga izi mpapuro. Murakoze. Murakoze, nyakubahwa muganga musanzwe mujeje ibikorwa ngaha mw'ishirahamwe Prosalide, banyakubahwa namwe mukorana muri iri shirahamwe, banyakubahwa mwese, tugire umunsi mukuru mwiza w'abakozi. Mbanje gushima kano kanya bampaye. Iki gikorwa narakimenye ko kiriko kiraba, hanyuma mugabo sinari nashoboye mbere guca mba hafi, ariko uno munsi ndashima Imana ko nshoboye kuba hafi kugira negere urugwaruka ruhejeje kuronka inyigisho. Mu kanya rurava ruronka ico nokwita impamyabushobozi mu bisata bitandukanye, nk'uko muganga ahejeje kubitubwira. Ica mbere ni uko nshimye ko hari igisata kijanye no gufungura neza, ni ukuvuga igisata ca nutrition. Aho rero mbaye ndashima ko nanje nka mu magara y'abantu ico gisata tuzi neza yuko tugishira imbere. Nitwaronka urwaruka muri mwebwe abashomeri, babantu ataco batari bafise akazi, mugabo bazi kwitunganya mu bijanye no gufungurira abana neza, gufungura neza mu mibano, harya mukabona muti kw'ivuriro biriko bigenda uku, bizodufasha cane, kuko turazi ko muzogira ico muterera. Ica mbere, murazi yuko hariho ico novuga les mauvaises pratiques. Ukuntu abantu batamenyera neza gutegura imfungurwa. Nariko ndaraba module, sinayisomye neza, mugabo nk'ubu niyumvira: none boba barabigishije nk'uko nk'isoya zivamwo amata, kandi ayo mata ashobora gufasha mu ngaburo? Muganca nibuka yuko harimwo n'abari muri entrepreneuriat, nkaca nibuka yuko harimwo n'abari muri informatique. Abo bize informatique na entrepreneuriat n'abo bize ivyo vya nutrition, muce muja hamwe. Ivyo mutize, burya ubumenyi ntiburi kwaba gusa. Murashobora guca mufatanya n'abari muri informatique, murondere muti muja muri Google, kuri internet, n'ibindi murabirondera. Ndazi avec les téléphones z'ubu n'ibindi murabirondera. Rondere ubushakashatsi ku bijanye n'ivyo mwoca mukora. Mbega amata y'isoya, nimba tutabinonosoye, twoyakora gute? Mumaze kubona ko mwoyakora, n'akarero nafashe, ishobora kuba n'ibindi mwize ushobora gukora, ni kubera harimwo na entrepreneuriat, mukiga gukora ibindi muhingura mu bindi. Je nabonye Bujumbura abantu bavuga ngo barakora brochette mw'isoja, ntavyo murumva? Ivyo byose birashoboka. None aho Igitega nk'uwo mugambi ntawe urawuzana, muca mwumva yuko akazi kariho. Mwanya mw'ijambo badushikirije ry'umunsi w'abakozi, baduhanuye neza: nitwarindira yuko leta iduha akazi twese, ntituzobishobora. Nuvuga rero mugende, impanuro ndabaha, mugende mushire mu ngiro, mwiyumvire kure ufatiye ku byo babigishije, vuge muti: "Iki nize burya cova mwibi." Hanyuma namwe muzosanga bitabuze ico bibamariye. Ndazi neza yuko ejo bazogera aka ONG za uzubona uri kurutembereza agacertificat, nabo kenshi bakubwira. Ubu murazi abashomeri babise mu master ni benshi, master barashomereye abise master. None rero ntimwibaze yuko iyo certificat ariyo kuja gusaba akazi gusa. Ukaronse ni vyiza, ntawe uzogutangira, mugabo ahanini mwiyumvire yuko zobafasha gukora imigambi yanyu, mugafashanya, mukunganiranira mu bwenge, mukaguma muteza imbere ubumenyi mufise. None rero nanje kwari no kubakeza ko mwagize uwo mwanya mukawiha, mukavuga muti: "Twe tugira twungure ubumenyi." Biboneka yuko ejo bundi aho muzoronka n'ahandi mwiga kure, ahandi muzoguma muvuga muti: "Twungure ibyo tuzi mu bijanye n'ubumenyi dufise," haba mu kwitunganya. Nabonye aba informaticiens, aba abize banonoseye ibyo gukoresha informatique, bobo ntawe wirirwa arababwira ibyo bashobora gukora bazi informatique ni byinshi. Ngira ngo ico nosaba gusa nuko iprozaride mukaronka agatahe. Nabonye muri ngaha en puissance, mukaronka agatahe. Rega murabaha n'agatahe, ntibarondera akazi gusa muri leta ngo tube turabibahanura. Mugabo nk'ubu nibavuga bati: "Je nize informatique ngaha, uwompa imashine, uwoduha imashine zibiri na imprimante n'iki, turashobora kugurura aka secrétariat public." Iyo ni yatu bazoba bamaze kuba bavanse, bagaca rero abo bandi biganye bakogera kuri bo, kugira nabo barabe iyindi migambi yo kwiteza imbere. Uko mvuga isoya, mugabo n'ibiyoba biravamwo ingaburo nziza. Murazi ko ico bita ikiyoba tukigura kwa muganga, twe barabiduha, mugabo hari ababigura mu mabutike, naho atari vyiza. Mugabo mu mabutike si vyiza ko bidandarizayo, ariko kirya kiyoba gikozwe nyene mu biyoba. Murumva yuko mushobora no gukora n'ibindi, mugakora n'ibintu bishobora gufasha mu gwaruka, mu bana bari hajya mu mihana aho bagwaye, bagashobora gukira. Murumva navyo nyene murashobora kubaha agata, uvuga uti: "Je ndaronse hegitari, turimire hamwe." Ya promotion ya mbere Prozaride yigisha, mukavuga muti: "Tubahe imbuto y'isoya," bakerekana ubuhinga, bagashobora kwiyumvira ko bohingura utuntu gutyo. Iterambere muzoba mubona yuko riko riraza aha mu ntara yacu ya Gitega. Mbere na Prozaride ivyishimire, ivuga iti: "Twebwe turabona abo twaramuye bwa mbere bafise akamaro." Kandi ndazi yuko n'abandi ababafasha sanze batanga uburyo bazoza bavuga bati: "Hariya ntitwashira uburyo muri Prozaride, barafise intumbero nziza." Nuko rero nongeye kubakeza, nkeza urwo rwaruka, abo bajene, nkakeza na Prozaride. Simvuze ngo muce murondera gatahe ku nguvu. Mugabo ni iciyumviro ntanze, kuko mbona yuko urugwaruka mwigishije rutazokwama rutemberana ku gapapuro ngo mpakazi, mugabo rushobora kwiyungunganya rukoresheje ubundi buryo, rwiyungunganije rwonyene hagati yako. Nuko rero nkaba ntovuga menshi, nongeye guheraheza ndabifuriza umunsi mukuru mwiza w'abakozi n'akazi, kugira ngo duteze imbere intara yacu, duteze imbere na cane cane igisata c'amagara y'abantu ngaha mu ntara ya Gitega. Murakoze, Imana ibahezagiye. Rero n'umwanya wanyu, ababijeje gutanga amacertificat. Hariho uwaronse amanota meza cane, uwa mbere yitwa Bugingo Liberi. Félicitations. Ubundi ni Ntakarutimana Ebod. Enfin. Uwitwa Kwizera Claudine. Enfin. Shimirimana Aline, applaudissez comme amashi. Félicitations. Après vient Bigirumukiza Didas. Applaudissez. Félicitations. Bigirimana Diane. Muvyeyi Benita. Applaudissez. Kankindi Alice. Ndikumana Desire. Niyongabo Dieudonne. Imbere Dorine. Mfise uwo bita Mushiranzigo Dorine. Muri informatique Gara uwitwa Itangishaka Patrick. Hano harakurikira Bizoza Desire. Hanyuma Kankindi Alice. Ndayishimiye Eliezer. Félicitations. Félicitations. Okay. Acakurikira uwitwa Uwimana Izel. Izel Uwimana. Félicitations. Nimbona Viateur. Douai Jean-Pierre. Balandere Leonidas. Naho muri entrepreneuriat turatangurira kuri Nduwimana Eveline. Nduwimana Eveline. Aca. Hakurikira muri entrepreneuriat hakurikira uwitwa Ndizeye Merveille. Ndahamagara Bizoza Désiré. Félicitations. Félicitations. Amfise Ruta Servi. Hanyuma hari Barayandema Anatoli. Ndagijimana Jean Pierre. Félicitations. Hanyuma Nkurunziza Micheline. Micheline Nkurunziza. Elle n'est pas là. Nibaruta Emeline. Rino shirahamwe Iprosaride n'abo mukorana, namwebwe dusanzwe dusangiye ibanga ryo kuregwa, uyu mwanya ndawufashe kugira nshobore gufata aka kanya nshimire cane cane iri shirahamwe Iprosaride kubera ryafashe uyu mwanya ngo rishobore kutwunganira muri bimwe bimwe byagiye novuga ati ari ntambamyi cane cane kugwaruka, nko ku kintu kijanye n'icamagara kugira amagara meza, ku kintu kijanye no mu buhinga bwa none no kugira imigambi y'iterambere mw'iki gihugu cacu, na cane cane mw'iki gihe mubona turiko turahiganirwa kubona yuko twotera imbere ejo hazaza. Hanyuma ica kabiri ni ikintu kijanye nuko nosaba aba badufashije bakaduha izi nyigisho, nk'uko nyakubahwa hariho nyakubahwa yagerageje kubica hirya no hino akasaba, na twebwe turashitse ngaha kugira dusabe. Izi nyigisho twaronkeye hano nibaza yuko ari inyigisho zitogarukira ngaha. Ijisho mwatugumije ko muriko muratwigisha, kenshi na kenshi turabona hariya mudusanga ku mitumba yuko muza murarondera aba aja baza barabafasha cane cane mu nyigisho zitandukanye, nk'abantu bo muri nutrition cane cane hariya mu mihana hariho abantu benshi mukunda gusaba mugasanga kugira baze barabunganira hariya mu mihana. Nasaba yuko mwozoraba mukaza murikora kw'aba bantu muba mwahaye inyigisho. Ico ni kimwe. Ica kabiri, ku bantu bajanye na informatique, nabo nyene barashobora kuza murabikorako mu gihe habaye ikibazo. Nibaze mu bibazo byinshi, hari ibibazo byinshi kubera byose ubu byinshi tubikorera kubu buhinga. Ku bantu ba entrepreneur, nabo nyene bakadufasha mu bintu byo gutegura neza ivy'iterambere. Ego, ni n'akaryo keza ko gushima no gushimira aba bigisha batwitayeho. Hariho byinshi bagiye baratwigisha, kuko byose sinobicako, ariko Imana novuga ati niyo iri imbere ya ibi byose, uko mwagiye muradufasha ntimubigarukize ngaha. Nongera nsaba yuko iki kigo nicaba kiri ngaha Igitega, nkeka na Bujumbura n'izindi ntara, ko mwogikwiragiza hose kugira abanyagihugu izi nyigisho turonka ntituzironke twenyene, canke mudufashe twebwe nyene muturungike dushobore gushika hariya dushika, hariya tugeze amaso natwe, aho mudashoboye gushika tuhabashikire mwaturungitse. Murakoze cane. Tugira amahoro n'iterambere n'inyigisho nziza mu Burundi. Havuzwe amajambo menshi n'intumbero uno munsi twari dufise ngaha muri Prozaride. Natwe uno munsi nyene turabipfurije umunsi mukuru w'abakozi n'akazi ati twese. Mukumbure muravuga muti: "None ko ariho tukironka urupapuro, none mubona twebwe turiko turakora?" Ariko ndabibipfurije, kuko ndazi neza yuko ejo aho bukera burya bamaze kubona yuko mwazirose, sivyo? Ndabipfurije umugisha y'uko urwo rupapuro rutagiye kubikwa. Mvuga amajambo atatu ahanini. Ijambo mvuga ni ijambo rijanye nuko tubagize intumwa kugira ngo muze murafasha, haba mu bijanye no kusigurira abantu gufungura neza mufatiye ku nyigisho mwarose Prozaride yabaronkeje. Hanyuma habasaba yuko aho mwaje muva, aho mukorera, eka muri Gitega yose, mbese no mu Burundi bwose, mwoshobora kwerekana koko iProzaride hari icyo yamaze mu kubunganira ubumenyi, namwe mugaheza iyo muba, iyo mukorera, mugaheza mugatanga inyigisho mufatiye ku bumenyi mwarose. Twarabigishije ibijyanye no guteka, ibijyanye no kungene bategura imfungurwa umuntu yirimira, hanyuma mugaheza mugafasha barya abavyeyi bijya barima. Burya ni indya nziza, birashobora kubafasha abana babo ntibagware kwashi. Mugaheza rero kubafasha, mukabateza imbere mu kubasigurira, mukanabereka ukungene bategura neza ivyo baba barimye. Hanyuma ikigira kabiri ni uko mwebwe mwarose ngaha anya nago izi certificat, nagoma nsabe abantu mwese muri ngaha anya mubakomera amashi cyane. Nari ndabakomeye amashi, nibabongere washaka. Aba bantu mwebwe murose ama certificat, mwize muri benshi, mwabonye yuko mwese mutari mwatashitse ngaha, sivyo ga yemwe? Twebwe amanota twafatiyeko n'amanota mu bisanzwe 70%. Urose musi ya 70, uwo ntitumuha, oya. Hariho n'abarose 50, 60, mugo certificat uyironka ushikanye amanota 70. Kuvuga yuko izo certificat umuntu yayirose, turamwizeye aho azoja gukorera. Hariho abace bandaba, hariho abatayashikanye, mugabo nta shure ritagira délibération. Nico cadukuye i Bujumbura. Ndaza nyene, turaheza turaraba tuti ivyo arivyo vyose hariho abantu bakwiye kuderiberwa kubera nabo barashoboye. Mwebwe rero mwese uno munsi n'akanyamuneza kubabwira yuko mwabaye inkerebutsi ku bijanye no kukene bagiye baratunganya ibikorwa ngahanya vyo kubigisha. Si bose barose, abandi bazogaruka bige nk'urya mwanya nyene kugira tubahe urwo rupapuro. Abarose 49 bazogaruka biga urya mwanya nyene mubona uri ngaho kuri urwo rupapuro, bazosubira kwiga kugira tubahe urwo rupapuro. Kandi ubu unye n'ama présence tuza turayaraba, ko ntidushaka kubigisha ngo muce muza guhuma amaso abenegihugu. Hanyuma ikindi ni uko mwebwe dushaka yuko muja kwigisha. Mwebwe mutube, jewe meze nka Yezu murangaye ubundi. Ndabatumye rero, genda mwigishe. Umwe wese vyarose vy'impamyabushobozi avyigisha abandi. Ahubwo namwe mushoboye kuronka abo muforoma, mudusabe tubafate mu mugongo. Hanyuma nagomba kandi, hariho amashi mwahaye abantu barose diplôme, mugabo nagomba mumfashe gushimira cyane abitanze bakabigisha. Tubakomera amashi cyane. Mpereye ku muyobozi ntayegayezwa Dr Jean Pierre, ntako ndazi ko afise akazi kenshi cyane. Urya muntu ari hambavu yiwe yigisha muri university, afise akazi kenshi cyane. Dr Olivier we murabizi ukungene yamahambavu y'abaniha. Pascal nuko nyene, nabo muri korali uje bagiye baradufasha kugira ngo izi nyigisho zanyu zitere zija imbere kandi zimeze neza. Hanyuma rero nka nagomba kandi guca mvuga ikintu muganga yavuze. Muganga arongoye intara y'ubuvuzi ya Gitega yavuze ikintu ciza cane, kandi mwamuhaye amashyi, ni ikintu ciza. Yavuze ati: ese izo mpamyabushobozi zova mu ma théories zikaja muri pratique, abantu bakaja mukazikoresha, ati tukabashigikira, kubera usanga hariho muri mwebwe kumbure benshi badafise akazi, tukaronka intango yo gukora, natwe yo kuzamuka. Ico nacumvise cyane. Muri Prozaride tugiye kuraba ukugene twobashigikira. Ntitugiye kubaheba aha, ni muratsinze mugo ntituzobaheba, tuzogira ikintu bita accompagnement. Habe nico ciza cayo, tuzogira accompagnement, mwebwe muzoca muja ku yindi niveau yo hejuru. Tuzoguma tubahamagara, hari ibikorwa muri Prozaride dufise, ni mwebwe tuzorondera. Hanyuma kandi tugiye kuzobagirira muri mwebwe ama association, ama groupement, muje hamwe. Ntimwikorane. Je ndakunda kuvuga nti nta kwikorana, mwikoranye inyakamwinyaga imwe, sivyo? Nimuje hamwe. Hanyuma rero bijyavuze ati bashobore kubaha, ndaza ahantu muri FAO bariko baratanga nka barya bize ivyo vya nutrition, hari ahantu bariko baratanga imashini zirya zisa nk'amasoja. Mugabo muri hamwe murashobora kuronka ibintu vyinshi cyane, abantu bakabasahiriza. Twe natwe tuzobaguma inyuma, ari nk'ikintu mushaka yuko tubafasha kugira ngo mushobore kuduza imigambi yanyu, twebwe turi ngahanya kugira ngo tuzobafashe. Ibyo tudafise tuzobafasha, tuzobasabira imbere. Nta sinogenda mvuze ngo tuzobaha ikiyinya, mugo cyo nobabwira coco nuko ntitutabahevye, tuzobakurikirana. Twebwe uburyo tuzobusaba, hanyuma tubusabira mwebwe, kandi tuzoba turi kumwe. Nivyo rero. Hariho n'ubundi yavuze, umuntu mwatoye mu représentant, nuko nomwita, yavuze yuko twebwe twobashira imbere mu bikorwa vyacu vya misi yose, hanyuma rero namwe mukatubera ico no kwita intumwa. Ico kintu tuzogikora ntarandiriye rero, tuzogikora ntarandiriye. Rero nagomba gusaba abashoboye gutunganya ibi bikorwa, kumbure sinzi yuko hariho ariko anaca tubwira ibikurikira. Mugabo icyo nashaka nuko ndabasabe babagirire liste yanyu, tuba turayifise ngaha, abantu bamenye, babagirire liste yanyu, ejo tukabahamagara, tukabagirira iyindi niveau yo kugira ngo turabe ukungene twobashira twobensera muri communauté, muze mushobore kuronka aho muvugira. Murakoze. Muri beza musa n'inyambo.